Rhaglen newydd gin Llywodraeth Cymru ar gyfer ardaloedd y tirweddau dynodedig, yr designated landscapes mewn ffordd, felly ardaloedd y Parciau Cenedlaethol a'r ardaloedd harddwch naturiol arbennig uh, ydy hi. A mae hi'n cychwyn ar y cyntaf o Fai leni, a mi fydd hi'n rhedeg am gyfnod o dair blynedd. Uh, mae hi'n rhaglen fydd yn rhoi cyfleoedd i amaethwyr a rheolwyr tir i wneud gwaith cyfalaf ar eu daliadau, ac yn benodol, da ni'n gobeithio cael amaethwyr i gydweithio hefo'i gilydd mewn grwpiau o ddau neu fwy, felly arbennig ar gyfer dalgylchoedd afon, ella ardaloedd mynyddig sydd yn cyd-hel neu'n cyd-bori, tiroedd comin a ballu. Felly cyfle arbennig i fedru gweithio mewn ffordd chdi bach yn wahanol hefo'i gilydd, ond i wneud gwaith da ac arloesol fella ar gyfer y tirwedd a hefyd bioamrywiaeth. Mae Ffermio Bro yn dod ar adeg pwysig iawn yma yng Nghymru. Um, Dyn ni rhwng cychwyn ar SFS ac ar ôl gorffan uh, gwaith cyfalaf trwy gosir a ballu, felly mae'n gyfle da i ni allu wneud gwaith cyfalaf yma yn y tirweddau ar y funud. Um, yn amlwg, dyn ni'n gwynebu sgil effeithiau um, newid byd hinsawdd a colled natur yn ein um, amgylcheddau, felly mae hwn yn gyfle da i wneud gwaith positif tuag at adfer natur a lliniaru effeithiau um, newid byd hinsawdd. Felly mi fydd yna swyddogion yn Eryri a y swyddogion yna fydd hefyd yn gweithio ar Llŷn a Môn yn yr ardaloedd harddwch yno. Uh, felly un tîm mawr, un teulu mawr ydy ni mewn ffordd. Lly. A wedyn um, dyna fydd yn rôl ni, fydd hwyluso'r gwaith yma, tynnu pobl ynghyd, uh, cyflwyno syniadau i rei ella i weld beth maen nhw'n feddwl, ac ymateb hefyd i syniadau sy'n cael eu rhoi ger bron. Rheolwyr tir sy'n nabod eu tiroedd eu hunan ora. Chod, nhw sy'n gwybod beth sy'n digwydd yn lle a sut mae tymhorau a cynefinoedd yn ymateb i newid hinsawdd ac yn y blaen. Felly mae'r cyfle yma mewn ffordd i roed y pŵar a'r penderfyniad yn nwylo tirfeddianwyr i ddod i fyny efo syniad a rhoi nhw ger bron am bethau gwahanol fedra ni wneud. Felly fyddwn ni'n edrych ar cefnogi gwaith um, ar cyd rhwng gwahanol partneriaethau, rhwng ffermwyr. Felly esiampl da ydy ar hyd um, catchment afon, felly sy'n ni'n gallu edrych ar ffensio ffwrdd darna afonydd, stopio stoc rhag mynd fewn i'r afonydd, ella plannu coed ar hyd ymylon yr afonydd i, i sefydlu'r dorlan, felly bod chi'n colli tir ar ran erydiad, edrych ar tynnu i ffwrdd unrhyw sort of invasive species i ffwrdd o'r ardaloedd yna. Um, wedyn, beth sydd yn topic eitha pwnc llosg ar y funud ydy'r busnes yma efo rhedyn a beth ni'n mynd i fod yn gwneud efo rhedyn yn y dyfodol, efo colled mewn defnydd mewn pethau fel Asilox. So, beth ni'n mynd i fod edrych ar potentially edrych ar edrych ar ardaloedd mawr o ffriddoedd a ydyn ni ydy'r ardaloedd yna'n stryglo efo efo um, rhedyn fysa ni'n gallu edrych ar rheoli'r rhedyn yn mecanyddol i gychwyn off efo a wedyn dod â rheolaeth mwy cynaladwy fewn dros amser gyda rheoli gyda gwartheg, defnyddio coleri i reoli'r ardaloedd yna ac edrych yn hir dymor ar bethau. Proses o ymgeisio mynd i fod yn broses eitha syml. Fydden ni gofyn allan amdan datgan diddordeb. Y proses yna yn golygu fydd y ffermwyr yn dod at ni ac rhoi y syniadau ymlaen ac dweud beth sy'n nhw'n licio cael gwneud. Um, fydd yna ffurflen syml i lenwi allan a fyddwn ni wedyn fel swyddogion yn gallu dod allan, edrych ar y gwaith, cynnig cyngor, cynnig sort of syniadau i ehangu ar y gwaith a um, mynd ymlaen o fanna. Fydd yr cytundebau wedyn yn cael ei administratio trwy ni a fydd y taliadau yn cael ei wneud trwy ni hefyd. Felly fydd y pwynt cyswllt yn cael ei gadw yn um, gyson trwy gydol y prosiect. Um, fydd y cyswllt rhwng y ffermwr ac yr tirwedd yn aros a wedyn fydd y syml, proses syml o fonitro a talu yn dod yn diwedd a pwy bynnag sydd wedi gweithio efo ni yn y gorffennol, um, dwi'n siŵr sa'ch chi'n uh, cytuno bod ein prosesau ni eitha syml er mwyn gallu hwyluso gwneud y gwaith i'r safon ucha. Peidiwch â bod yn betrusgar os da chi angen sgwrs, codwch y ffôn, neu os da chi jyst am lenwi ffurflen efo datganiad diddordeb, mi allwn ni gymryd yr pethau felly mewn ffordd. Ond y peth pwysig ydy gysylltu un ffordd neu llall i ni gael clywed beth ydych syniadau chi a gweld sut ydyn ni'n allan ni gydweithio.